Salamo e valu se fuluiva. Ua manatu i le alofa o le atua i ona tangata. A ua tangi ina ua ese iai i ona aso. O le salamo e a oaia e tano o le sa e sera. O le alofa mai o Yehova u te pese ai lava e whaavavau. O te whailo atu i lo ungutu lo whaamao ni lea tūpulanga ma lea tūpulanga. Awana o whapeane e ati na ele alofa e whaavavau lava. O le langi lava e te whaatu mawina iai lo whaamaoni. Ua mao sia le whiangainga malena o filifilia. Na o tautou lava i anta vita la uauna. O te whaatu mawina lau whanau e whaavavau lava. O te ati na e fo ilo no foali i lea tūpulanga ma lea tūpulanga. Yehova e vivi i le langi o vavenga. E vi ia fo ilo whamaoni i le whaapotopotonga o le aupa ia. Awa o ai ea i le langi e whaatusaina Yehova. O ai so le whanaua e malolosi e tusa ma Yehova. O le atua e tatau o na matautia tele i le whaapotopotonga o le aupa ia. E tatau foi o na matautia o ia i lanto uma o e vangavangai i a te ia. Yehova le atua o au. O ai se malosi e tusa ma o e Yehova O lou whaamaoni fo i e sio ai i a te oe. O oe lava e te pule i le whaamau o lunga o le sami. Aso ona pe au. O oe lava e lao ai. O oe lava na e tu i momomoina ra ava e pe o se ua fasiotia. O lou a ao malosi ua e whata ape ai e na ita i a te oe. E ou le langi. E ou foi ma le lalolangi. O oe na e whawa ina le atu laulau antoa ma mea ua tumu ai. O oe na e whaia le itu i mātu ma le itu i tonga. O tā pora ma heremoni na te alanga fia lava i lo suafa. O ia te oele a ao malosi. E malosi lava lo a ao. O lo o mawalunga lo a ao tau matau. O le amio tonu ma le whamasinonga o lo tu mawai lo no foali. O le alofa ma le whamaoni la te mua atu i o luma. Amu ia le nu alantou langona le leo fia. Yehova Lātou te sāwa vali i le malamalama o fofonga. Lātou te fia lava i lo suafa i aso o malava. O lau ami o tonu fo i e mawalulunga ai i lātou. Awa o elo lātou mātango fie i ai le malosi. O lau finangalo alofa fo i ua wha mawalunga ina ai lo mātou nifo. Awa o lo mātou talita o Yehova lava lea. O le pa ia fo i o Israelu. O lo mātou tupu lava ia. O na e whetalaia ne ai lea i le whaalinga i lau tangata mio atua. Ma e whapeane. Wa autu ina atu le whesosoani i le ua malosi. Ua au whaea ina le ua filifilia mai le nuu. Ua o maua ta vitala u au na. Ua o whauina o ia i la upa ia. O le e tu mau i ante ia lo ulima. E whamalo sia foi o ia e lo ulima. E le whasaua i ante ia le ua ita i ante ia. E le whatinga ina foi o ia e le tangata mio leanga. O te tui pala ina i ona luma e ua ita i ante ia. O te taia foi e ua ino i ante ia. Ai ante ia lava lo whamaoni ma lo walofa.
O lo wingoa fo i e wha mawalunga i nā i lona nifo. O te wha o antu fo i lona lima i le sami, ma lona lima tau matau i vai tafe. E wala au mai o ia i a te au, o lo uta malawa oe, o lo uatua, ma le papa o lo uolatanga. O au fo i, o te whaia o ia maulu matua, e sili sili o ia i tupu o le lalolangi. E tūmau pēa lo walo whaia te ia e whaavavau, e whaamaunia fo i lau whiangainga i a te ia. O te tōwhia lana whanau i a whaavavau, o lona nofo ali i fo i e peo aso o le langi. A whai e la fo i nā lau tū la fono e ana whanau, ma lātou le sa vavali au whaamasinonga. A whai lātou te solia u tū la fono, ma lātou le tausia u polo inga. Ona ou asia i lea o lātou soli tū la fono i le sasa. O te asia fo ia lātou ami o leanga i tā. A o loo alo whae le mawai antu lea i a te ia, o te le pepelo fo i lo u wha maoni. O te le tu mawai ngala u whiangainga. O te le liliu lava le upu ua pa u atu i o ula ngutu. Na o tau tō whaatasi i lo upa ia. O te le pepelo lava i a tawita. E whaavavau lava lana whanau. O lona no whaali fo i e pei o le la lea i o uluma. Pei o le masina e whatu mawina ia e whaavavau. Ma le moli mau i le langi e whaamau ni lava. A o oe, ua e te eina mai ma e inosia mai. Ua e matuanto a sa mai i le na e whauina. Ua e la fua i le whianga i ngā lau au auna. Ua e solia lo na pale alii i le ele. Ua e whaasolo ina o na pā umalawa. Ua e whaia fo i o na olo ma whau upe ngā maa. Ua vete fo i ana mea i lanto uma wau i ane i le ala. Ua whalu maina o ia i lanto ua tua o i maia. Ua e whaamawalunga ina le 5 tau matau o e ita i ante ia. Ua e whaoli o lia i lanto uma o e whai o ia mo lanto fili. Ua e liliu e sea fo i le mata o lana pelu. Ma ua e le whaatu mawina o ia i le taua. Ua e whai uina lo na mamalu. Ua e lafo i lalo i le ele lo na no fuali i. Ua e whaapupuina aso lo na taule alea. Ua e whaofu i ante ia i le maa. Yeovae, e te lafi o e se i a whea. E whaavavau ea. E muulo to asae pe o le afi se i a whea. Ia e manatua le pupu o lo uolanga. Se ale mea ua e whaia i fua le whanau uma tangata. O ai se tangata ola na te leiloa le oti. Na te lave ina e alo na nganga ai le pule a le tuunga mau. Le ali ie, o i whea lo walo whana mua. Na e tauto ai i lo whamaoni i antavita. Le ali ie, ia e manatua le whaalumaina o au auna. Ua au tau ave i lo whatawhata upu umanu e tele. Ua whaaluma mai ai o e ua ita i ante o e Yeovae. Ua latou whaalumaina ai tūlanga vai o le na e whauwina. Ia whaafetaia Yehova e whaavavau lava. Amene ma amene.